Sokolaadi! Paras üle sellise kogumi sees. Pole ime, et tema on minuga kogu aeg kadunud kommidest praga. Nüüd on see nii loogiline. Ja... Minu töö on siin tehtud. Sellised need kassid siis ongi. Ja nüüd plan B. Tule välja, mu sõber. Ma kutsun Tengloomi. Yokai medal, tooda siia. Samani. Kutsun välja tabamatute hõimlase. Ma olen tiikati frimensi, siis on shady. Tengloom. Okay, Tengloom, anna pika napaga nüüd sõppetõi. Ja nagu see oleks üldse võimalik. See võiks vähemalt proovida. Kasutama mereheite tuult või midagi. Minu? Minu?